nobathathu nine backup ne ndiyacama kusha kuloo ndawo bandiqale kuwe njengoba une backup xa enothi I can't do this anymore ngathini Yo ngumgobo wodwa ke ngoku hayi kaloku ndiyagoba same time xa isithi I can't do it anymore hayi kaloku akakwazi ukutsho hayi noba ndingakusweleka ke ngoku wansatsho usule kanjalo une backup ndine backup kodwa ithi I can't do it anymore idikiwe ndim ayikwazi kaloku ibackup yam nakanjani kuyanyanzeleka bisoloko ibackup yam Camako mza Camako usenayo ibackup Camako ndinayo ibackup yabona xa sithi backup yaxhomekeka dla amandla uba yibackup yantoni yabona uthi backup ndacinga ngebackup ye-information Camako into ethetha uba ndisenayo ibackup kuba andifuni uluza le information ndinayo ndisoko ndizilungiselele uplan B hleze niyiluze phaya kuthi kanti nayo ibackup Camako yiphi le backup thetha ngayo wena Masicamagusha mzali ibackup bendithetha ngayo yile iphendulwa ngumzali eqaleni Camako andinayo mani ibackup ndirhale noyirhalela ibackup yawundisokolisa yawundisokolisa ibackup i-administration ye-backup andinawukwazi umelana nayo mntazi Camako Masicamagusha mzali sikuwe Camako ibackup uthe unayo Camako ndinayo makathi ke ngokumntu wakho akakwazi uyenza yonke lento beniyenza uthini ke ngowena Yo ingxaki ke ngoku akho nto ndinoyenza kayithi akakwazi ngoba ndiphoxile ke ngoku nam but kodwa uthembele kwintoni kwi-backup